lo̱ŋ dee kɔn lar ɣöö ci luɔc kɔn cikɛ tɛth kɛ ɣöö ci kɔn cäŋ ɛmɛ kɛnɛ thaak ɛmɛ ci kɔn kɛ cop. Kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ go̱n ɛ ɣöö bi kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ riet Kuɔth dan. Kɛ riet dan ɛn go̱n ɛ ɣöö bi nɛ lat ɛ riet kärɔ̱ dueeri. So riet kärɔ̱ dueeri ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Ala ɛ ram ruacɛ kɛ kui̱ go̱n ɛnɛ dee yɛn ciöt kɔ dee yɛn kɛ ŋa̱c. Ɛ ram ruacɛ cɔalɛ jal kɛ dee lual. Cɔalɛ jal kɛ dee. Inyɔk guäth ni kɛɛl kɔn dämaarä ti go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ kɔn riet ti bi nɛy bi nyuak kɛɛl kɛ kɔ kɛ kɛ. So ala ram ɛn nɛy ti kɔn dee kɔn ciöt kɛɛl ŋa̱c dee kɔn dämandan ni Bol Paŋkac. Dee kɔn dämandan dɔ̱diɛn bä, so dee kɔn a ŋa̱c bä Kulaŋ Pal Do̱ŋä. Dämandan dɔ̱diɛn dee kɔn ciöt dee kɔn a ŋa̱c bä Ciök Biɛl Yak. Kɛ dämandan ni Katuak Bɔk Yɔɔ. Kui̱c mɔ bi kɔn wä kuɔn nɛnɛ bi kɔn riet Kuɔth bi kɔn kɛ lat bi ram dan ɛn bi kɔn kɛ diit kɛ lɔac kɛ bɛ cuk. Kɛ kui̱c mɔ kɛ kɔr mi cɛ ben bi kɔn wä kuɔn nɛnɛ bi kɔn riet Kuɔth bi kɔn kɛ kulɛ lat. So ɛ jɛn nɔnɔ. Kuäärä ku cop kɔriɛnɛ rɔ dueeri, thilɛ mi lɛl ŋun ɛ nyɔk ci duɔmi wa kaŋɛ. Kɔriɛnɛ rɔ dueeri, Yecu, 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 ɛ jɛn la ruëy ruëyni, kɛ jɛn la kuäär kuääri. Jɛn cɛ tɛth piny jadup, ɛ kɔn ca tiamɛ ɣɔw, Yecu jɛn ja beni. Bɛ kɔn ben naŋ cieŋ in gɔaa. Tɛmɛ lanɛ ruac Kuɔth, jɔkɛ na riɛn rɔ dueeri, Yecu ja beni, ɛ kɔn ca mɛdɛ ɣɔw. Ko bi kɔn tëk mi gɔaa jɛ, Yecu, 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 ɛ jɛn la ruëy ruëyni, kɛ jɛn la kuäär kuääri. Jɛn cɛ tɛth piny jadup, ɛ kɔn ca tiamɛ ɣɔw, Yecu jɛn ja beni. Bɛ kɔn ben naŋ cieŋ in gɔaa. Gua̱th ɛmɛ ca gua̱a̱ri kɛ, bi ram in nhiam te jɔk, bi ram in jɔak te nhiam, kɔlan ni lɛt gua̱ndan. Ko bi kɔn tëk mi gɔaa jɛ, Yecu, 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 ɛ jɛn la ruëy ruëyni, kɛ jɛn la kuäär kuääri. Jɛn cɛ tɛth piny jadup, ɛ kɔn ca tiamɛ ɣɔw, Yecu jɛn ja beni. Bɛ kɔn ben naŋ cieŋ in gɔaa, Yecu, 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 ɛ jɛn la ruëy ruëyni, kɛ jɛn la kuäär kuääri. Jɛn cɛ tɛth piny jadup, ɛ kɔn ca tiamɛ ɣɔw, Yecu jɛn ja beni. Bɛ kɔn ben naŋ cieŋ in gɔaa. Amen. Dee kɔn la ro̱c loc kɔn cikɛ tɛth kɛ dämandan ɛn ci kɔn kɛ diet kɛ lɔac ni cieŋ Kuɔth löl. So dee loc kɔn dee kɛ tɛth kɛ duɔ̱m ce̱tkɛ duɔ̱m mɔ kɛ diet ɛn ce̱tkɛ mi ci kɔn a liŋ. So dee tekɛ mi gɛrɛ rɛy tëkdan. Ɛ nyɔk bi kɔn wä ko̱n nɛnɛ bi kɔn riet diaal kɔn tin go̱o̱r kɔn wä bi kɔn kä lat. Kɛ kui̱ ko̱ dee raan dee rɔɔd ri̱t dueer riet i̱di. So bi kɔn go̱o̱r nɛnɛ bi kɔn kä lat. Ɛŋot ɛ kɛn kɔn wä ko̱n nɛnɛ bi kɔn ti ŋuan bi kɔn kä lat. Tëëkɛ thiec mi dee kɔn deny kɛ nhiam, tëëkɛ thiec mi da̱ŋ rɛw tha̱a̱ŋ gua̱th nɛ. Thiec ɛmɔ ɛ ɣöö nɛnɛ ram mi raan dee wä thiec kä Kuɔth i̱di̱ kä ɣöö nɛnɛ bi dhuru kɛnɛ Kuoth. Kɛnɛ thiec kä ɣöö nɛnɛ dee ram mi gua̱n dueeri dee jak kä ɣöö dee wä gua̱n cuŋni i̱di̱. Cikɛ thiec ɛ nhiam kä ɣöö nɛnɛ ram mi raan kiɛ raan dee wä thiec kä Kuɔth i̱di̱. Ɛŋu guic i̱ thi̱n ɔ dämandan Kulaŋ kɛ kui̱ mi ce̱tkɛn ɛmɔ? Kua ɛ lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ram mi raan mi dee jak kɔ bä thiec kä Kuɔth kɛ jɛ. Ala gua̱a̱th dee mɛ ci raan dueer ɛnɛ. Jɔc kɔ ci raan ca ram tekɛ duer. Inɔ bi raan bä thiec kä Kuɔth tɛ, bi Yecu Kritho, jɛn bi raan jak kɔ bä thiec kä Kuɔth ɛnɔ. Ɛmɔ, jɛn ji̱n ɛ ca raan ca kuäl ca kɔ bä thiee Kuɔth kɛ jɛ. Kɔ raan ca gua̱n duer bi ben ram mi lɛy lɛy mi thil bɛɛl. Kɔ ram mi thil jɛ duer kä gat Kuɔth kä puɔ̱nydɛ Kuoth bɛ raan bɛ kul weri dueredɛ kɔ bi duer raan bɛ inaŋ. Bɛ raan bɛ kul ca kɔ bä kul wä thiee Kuɔth. Ni mɔ jɛn a nhɔakä dee ma kɛn ci kɔn. So jɛn luɔcdɛ mi ce̱tkɛ ni mɔ. La rɛy ruac Kuɔth kiɛ rɛy rieni Kuɔth. Ca lar ɛn ɣöö nɛ mɛn dee raan ca ko̱o̱t nɛnɛ dee wä thiee kä Kuɔth ci mi dɔ̱diɛn. Ɛn ni Yecu Kritho ɛ jɛ ro̱ŋ kä ruaadɛ mɔ kɛ ɣöö dee raan dee naŋ kä Kuɔth. Ɛ la raan cɛ ɣɔn kɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ dee wä thiee kä Kuɔth. Cɛ ɣɔn kɛ ɣöö nɛnɛ dee duɔ̱ɔ̱r dee lat mi gɔaa mi dee wä thiee kä Kuɔth kɛ jɛ. Cɛ ɣɔn kɛ ɛn dup ti ŋuan kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa dee lat kɛ ɣöö dee wä thiee kä Kuɔth. Luni ɣöö pen raan ɛ ciɛk kä kɛn ti diaal ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. But min ca lar rɛy ruac Kuɔth wa ɛ Yecu Kritho jɛn dee raan jɛn dee naŋ kä ɣöö nɛnɛ bikɛ thiek kɛnɛ Kuoth kiɛ bikɛ tekɛ mat kɛnɛ Kuoth. Kɛ ɣöö rɛy kakä kɛ Eden ci duer cɛ kam raan cɛ da̱a̱k kɛnɛ Kuoth. Kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ raan ciaŋ gɔɔyä mi te rɛydɛ mi dee raan mi dee naŋ kä Kuoth. Kɛ kui̱c ɛmɔ wä kɔn ɛ gɔaa dee kɔn thiec dɔ̱diɛn bä dee kɔn loc ɛn ɣöö nɛnɛ dee ram mi gua̱n dueeri dee jakä ɣöö daak gua̱n cuŋni dee di. Cikɛ dämandan ni Bul Kɔŋ Ga̱a̱c ŋu guic thi̱n mi ce̱tkɛ mɔ ram mi gua̱n dueeri dee jakä ɣöö ba gua̱n cuŋni dee. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ thiec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala ram mi gua̱n dueeri ta̱a̱ŋdan dee jakä gua̱n cuŋni kɛ jɛ. Ɛ jɛn Yecu Kritho thilɛ ram mi dɔ̱diɛn. Yecu Kritho ɛ jɛn dee ram mi gua̱n dueeri ɛ jɛn dee jakä gua̱n cuŋni kɛ jɛ. Kɛ Yecu Kritho ɛ jɛn cuŋ ala ɛ jɛn la raandan ɔn kiɛ jɛ la duɔɔp ɔn. Bɛ naŋ kɔn kä Kritho. Amen. Amen. So gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ cɛ luɔc yɛ mi ce̱tkɛ ni. La rɛy rieni Kuɔth ca lat dee wä nɛnɛ dee gua̱n dueeri dee ben ala gua̱n cuŋni kɛ Yecu Kritho. Ala Yecu Kritho cɛ kɔn moc kɛ title rɔ nhial mi la cɔalɛ kɛ thok wa̱i̱ni justification, cɛ kɔn moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ lia̱a̱dɛ wi̱i̱ jiath kä kɛl bɛl. Ɛ nyɔk bä. Lät cio̱k 2 bɛth 37. Ca wee täämɛ mëë ci Yecu naath ruacdɛ mɛ liŋ. Cu lo̱ckiɛn ŋiɛth kä cukɛ Pi̱tɔr kɛnɛ Jaak tin kɔ̱kiɛn jiök i̱, dämaarä kɔn bakä ŋu lɛl? So thiec mɛ jɛn thiec jɛ dan ëë ci kɛn thiec mëë ci Puɔl kɛ lat ruacni kɛ people. Mëë ci Pi̱tɔr ɛ lar kä, cu Pi̱tɔr kä loc i̱, riet ɛ rɔ kä dueerkun ka ram mɔ kä yɛn diaal lakɛ kɛ ciöt Yecu Kritho kɛ ɣöö ba dueerkɛ ba kɛ päl. So in mi ci kɛ riet ɛmɛ jɛ riet i̱ dan i̱ cɛ lar. Ala kä riet dueeri ciɛ kɛ ni ti ca thiec rɛy ruac Kuɔth in wä nɛnɛ, ci rut i̱ ala riet dueeri ciɛ ba wa riet dueeri jɛn. La ti kɛ jiath lɔaac kä ɣöö bi lɔcdi bɛ jiath kɛ min ci lat. Bi lɔcdi bɛ jiath kɛ min ci lat. So ɛn mi ci lat ɔ bi lɔcdi bɛ jiath kɛ jɛ. Duni ɣɔɔ ti kɛ riet dueeri min thuɔ̱k kɛ riet dueeri min dɔ̱ŋ dee raan pɛl rɔɔdɛ thi̱n. Ti kɛ riet dueeri min dee raan pɛl rɔɔdɛ thi̱n. Ca ni ti ŋuan ca bi thiek rɛy ruac Kuɔth. Ti kɛ wut la cɔal kɛ Ithɔ. Ithɔ ca history dɛ ca lat ɛn wä nɛnɛ mëë kɛ gaat ti tiani kui̱ mëë kɛ ŋuɛn ti tiani. Ithɔ jɛn la kɛ ri̱w jɛn kɛ ley. Wut la cɔal kɛ Jekɔb jɛn la yieen jɛn kɛ ley. Kɛ cäŋ kɛl wa Ithɔ cɛ ben gua̱a̱th mi cɛ wä cuc piny cɛ wä kakɛ ley thil ley mi cɛ jek. But kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ ben cuɛ däman cuɛ ben jek. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ ni mɔ mi cɛ ben ɛn Ithɔ cɛ däman cɛ jek ala ɣöö cɛ rɔɔdɛ that mi cam. Kä ci buɔth ɛ näk ɛlɔ̱ŋ ɛn Ithɔ. Gua̱a̱mɔni cɛ däman cɛ jiök ɣöö nɛnɛ mocä kɛ mi dee cam. Ci däman jiök cɛ ni bi moc. Mɛni mi cɛ däman cɛ lɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Ci cum ni kä ɣöö cɛ däman Jekɔb cɛ jiök kä ŋu mɛ di go̱rɔ. Ci däman jiök nɛnɛ käm ni ɛ gua̱a̱th di̱t kädu. So mɛni mi ci däman jiök nɔmɔ mi thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Ithɔ cɛ Jekɔb jiök nɔmɔ mi thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Cɛ Jekɔb jiök kɛn ni gua̱a̱th di̱t kädɛ. Cua gua̱a̱th di̱t kädɛ cua jiök ka̱n inɔ. So mëë ci duɔ̱ɔ̱r mëë cɛ wäkɛ wä ala wäkɛ mi di̱t kä kɛ cäŋ kɛl. Cu Ithɔ cu Isaac ala gua̱ndiɛn cɛ jiök nɛnɛ nɔnia mi bä ben cam. Ala ɛn go̱o̱r ɣöö bɛ ci gua̱th ni nan ɛn bä li̱w kɛ jɛ cɛ ben. Mɛni mi ci Ithɔ cɛ jiɛn kɛ kɔr kä mɛn ci Ithɔ jiɛn. Ca puɔth ca lɔ naŋ a Jekɔb. Guamɔni wa lɔcdɛ cuɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ däman. Mɛni mëë ci lɔcdɛ mëë jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ däman la wee cɛ go̱o̱r ɣöö näkɛ jɛ. Ala mëë jiɛk kɛ lɔcdɛ ɛn Ithɔ wa ci ɣöö i̱ tiɛɛkɛ duer mi cɛ la̱t. Jiäkni lɔcdɛ kɛ ɣöö ca gua̱a̱r di̱t kädɛ ca ka̱n. Amäni cäŋ kɛl ala cɛ luth kiɛ ci baŋ ɛmɔ cikɛ jiɛn kä jɛ. Nɔmɔ jɛn i̱ dan ɛ jiäk lɔcdɛ. Rɛy dueer mɛn thuɔ̱k ci kɔn lat ɣöö nɛnɛ bi lɔcdi bɛ jath kɛ mɛn naan ɛn ci la̱t. Mi ci lɔcdi mi cɛ jath kɛ mɛn ci la̱t. Bi kulɛ wä kä ɣöö bi ram mɛn daan ɛn bi ji̱ rialikä rɛy dueer kädun ɛmɔ bi go̱o̱r. Pɛrɛ bä kɛnɛ mëë ci wut cɔal i̱ Bɛlam mëë cɛ la̱t. Bɛlam jɛn ci jiɛn kɛ ɣöö wä wec mi dɔ̱diɛn min jälɛ kɛ mulɛ ci jiäk nhial cɛ ben kä jɛ. Ci jiäk cɛ cuɔ̱ŋ dee duɔ̱p. Min ci jiäk cɛ cuɔ̱ŋ dee duɔ̱p ci mul cɛ jiäk cɛ nɛn. Kɛ ɣöö ci mul cɛ jiäk cɛ nɛn. Ci mul cɛ cuɔ̱ŋ ala ci mul cɛ jäl. Mɛni mëë cɛ mul cɛ duec ɛlɔ̱ŋ. Cɛ mul cɛ duec ɛlɔ̱ŋ. Mɛni mëë ci mul cɛ ruac. Ci mul jiök nɛnɛ ɛn tiekɛ nɛɛni ram mi ci cuɔ̱ŋ nhiamdan kɛ thɛp ala go̱o̱r ɣän aka. Mɛni mëë cua waŋ Bɛlam cua lɛp. Mëë ca waŋdɛ mëë ca lɛp. Cuɛ jiäk ɛmɔ cuɛ nɛn cɛ cuɔ̱ŋ kɛ thɛp mi di̱i̱t ala ɣöö dee Bɛlam dee näk kiɛ dee kip. Cu Bɛlam cu wä piny kä yieth mual kɛ piny kä wiee ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä min cɛ nɛn. Ala mi dual kɛ jɛ ɛn Bɛlam jɛn dual jɛn kɛ ɣöö ba näk. Ala dual jɛn kɛ consequence kɛ ɣöö ba näk. Ci dual jɛn kɛ duer dan ɛn cɛ la̱t. Ɛn wut la cɔal kɛ Bɛlam dual jɛn kɛ ɣöö ba näk. Rɛy duer mɔmɔ ca la rɛy ruac Kuɔth ɣöö nɛnɛ ci jɛ rɛy duer mɛ thuɔ̱k. Mɛ dee raan dee rɔ ri̱t kɛ jɛ. Ɣän diɛn bä ca Judas Iscariot ca lat ɣöö nɛnɛ ram kɛl mi ti kɛ rɛy dueeri mi kɛn rɔɔdɛ ri̱t kä duerɛ. But ci jiäk lɔcdɛ kɛ mi cɛ la̱t kɛ ɣöö Judas Iscariot ɛ jɛn ram dan ca lat rɛy ruac Kuɔth ɣöö nɛnɛ cɛ gat Kuɔth ni Yecu Kritho cɛ jɛ kɔak. Kɛ kui̱c ɛmɔ wa mëë cɛ ŋa̱c jɛn ɣöö nɛnɛ cɛ gat Kuɔth ni Yecu Kritho cɛ kɔak, wa jɛn cu lɔcdɛ cuɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cu lɔcdɛ cuɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn cɛ la̱t. Wa jiääk lɔcdɛ ni mɔ cuɛ naŋ kä ɣöö bi Judas bɛ rɔɔdɛ näk. Kɛ ɣöö latdɛ jɛ ɣöö nɛnɛ cä kɔaŋ ni gat Kuɔth kiɛ cä kɔaŋ ni kɛn ni Yecu Kritho ni Messiah. So ni mɛn ni mëë ci lɔcdɛ mëë cɛ jiääk wa cuɛ wä kä bɛ rɔɔdɛ ŋap. Ala riet dueer mi thuɔ̱k jɛn la ja nɔŋ Kuoth rɛy ran. Canɛ jɛ mi lar bɛ ce̱tkɛ wut la cɔal kɛ David. Tiekɛ history mi la latkɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ala David jɛn kɛ cäŋ kɛl mi cɛ wä wi̱i̱ duëlɛ. Cuɛ ciɛ lɛt kädɛ mi cɔal i̱ Uria cuɛ wä nɛn. Mɛn ci ciek Uria cɛ nɛn cuɛ lat kɛ cuɛ kɛ jak wi̱i̱ anöŋ ɛ nyam mɔ. Cua ciek lɛt kädɛ ni Uria cua wä nöŋ. Kɛ kɔr kä mɛn ca nöŋ cu kɛn duer cu kɛn ala la cu kɛ tɔc. So mi ci kɛ tɔc kɛ kɔr nin ti tɔt cu ciek cuɛ David cuɛ jiök inɛn ɛn tɛ ci tɔc ji̱ dan ni ci kɔn tɔc kɛ jɛ. Ca kɛn. So mi ci David ɛ liŋ cu David ɛ go̱o̱r kɛ dup ti ŋuan ɛn ɣöö nɛnɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ duer mi ce̱tkɛ duer ɛmɔ bɛ kur. Ala cɛ ci duer ɛmɔ cɛ bi jɔl. Mɛni mëë cɛ ɣɔn. So kɛ gua̱a̱th cuɛ lɛɛtdɛ ni Uria cuɛ jakä ɣöö ba cɔl kɛ ɣöö bɛ ben cieŋdɛ. So cuɛ warɛgak cuɛ gɔ̱r wun nɛnɛ jiökɛ Uria i̱ wa i̱ ber ɛ kuäär bɛ lɛl ilɔ̱ŋ ɛmɛth. Dee wi̱c kɛ gua̱a̱th ni tɔt kulɛ bi loc jɔk. So mëë ci ben kɛn Uria kɛn jɛny ni gɔlɛ cuɛ ben ku David. Cuɛ David cuɛ jiök nɛnɛ ciɛ cɔl. So ci kuäär jiök nɛnɛ ci ji̱ cɔl la thuɔk kui̱. Kɛ kui̱c mɔ ɛn go̱o̱r ɣöö bi wä liɛp ɛmɛth kɛ gua̱a̱th ni tɔt bi lɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ji̱ gua̱a̱lu bia la wä math kɛ pi̱w kɛɛl bi lɔcdu bi lɛ wä tɛth. Cuɛ nɛ mɔ cuɛ la̱t nɔnɔ. But mëë ci Uria ɛ guic, ci Uria ɛ jiök nɛnɛ ɛn cɛ ro̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ bä wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ji̱ gɔalɛ mi ni ɛn kä thanduk math rɛc Kuɔth bia thi̱n thɔŋ mi ɛn cɛn bä wä. So mɛni mi ci David ɛ pɛl wa jiök ɛn yɛn kɛl kɛn irin kɔn ti la̱t ti gaŋ ti la̱t ti thok ka. Run duaŋ ci David cu ran bi ci nɛn jɔk. So mi ci David bi jɔk ran nɛn cɛ guic wä nɛnɛ cɛ thil duɔ̱ɔ̱m bɛ la̱t kɛ kui̱ ko bi wut ɛmɛ bɛ wä gɔɔl. Mëë cuɛ lat wa cuɛ warɛgak cuɛ gɔ̱r. Kä cuɛ gɔ̱r wä nɛnɛ Lathɛ urea nhiam ko̱r mi ci leth ɛlɔ̱ŋ. Go̱r kɛ dup ti ŋuan ɛn ɣöö nɛnɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ duer mi ce̱tkɛ duer ɛmɔ bɛ kur. Ala cɛ ci duer ɛmɔ cɛ bi jɔc. Mɛni mëë cɛ ɣɔn. So kɛ gua̱a̱th cuɛ lɛɛtdɛ ni urea cuɛ jakä ɣöö ba cɔl kɛ ɣöö bɛ ben cieŋdɛ. So cuɛ warɛgak cuɛ gɔ̱r wun nɛnɛ jiökɛ urea i̱ wa i̱ ber ɛ kuäär bɛ lɛl ilɔ̱ŋ ɛmɛth. Dee wi̱c kɛ gua̱a̱th ni tɔt bi kulɛ bi lo̱c jɔk. So mëë ci ben kɛn urea kɛn ɛ jɛny ni gɔlɛ cuɛ ben ku David. Cuɛ David cuɛ jiök nɛnɛ ciɛ cɔl. So ci kuäär jiök nɛnɛ ci ji̱ cɔl la thuɔk kɛ kui̱c. Kɛ kui̱c mɔ ɛn go̱o̱r ɣöö bi wä liɛp ɛmɛth kɛ gua̱a̱th ni tɔt bi lɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ji̱ gua̱a̱lu bia la wä math kɛ pi̱w kɛɛl bi locdu bi lɛ wä tɛth. Cuɛ nɛ mɔ cuɛ la̱t nɔnɔ. But mëë ci urea ɛ guic, ci urea ɛ jiök nɛnɛ ɛn cɛ ro̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ bä wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ji̱ gɔalɛ mi nhiɛn kä thanduk math rɛc Kuɔth ja thi̱n thɔŋ mi ɛn cɛn bä wä. So mɛni mëë ci David ɛ pɛl wa jiök ɛn yɛn kɛl kɛn i̱ rin kɔn ti la̱t ti ŋa̱ŋ ti la̱t ti thok ka. Run duaŋ ci David cu ran wi̱i̱ ci nɛn jɔk. So mëë ci David mëë jɔk ran nɛn cɛ guic wä nɛnɛ cɛ thil duɔ̱ɔ̱m bɛ la̱t kɛ kui̱ ko bi wut ɛmɛ bɛ wä gɔɔl. Mëë cuɛ la̱t ɛ wa cuɛ warɛgak cuɛ gɔ̱r. Kä cuɛ gɔ̱r wä nɛnɛ lathɛ urea nhiam ko̱r mi ci leth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱mɔ min ci urea min cɛ ben ala warɛgak ca gɔ̱r ca lath tet kädɛ ca jiök warɛgak cu jɛ lɛp. Min cɛ ben cɛ warɛgak cɛ ben kam captain ko̱r kiɛ kuäär ko̱r nan ɛn nyeny min tɛr kɛ ko̱r kɛ tet. Ɛn min ca kuɛn cu na kä ɣöö nɛnɛ bi ko̱r bo̱o̱th. So mëë ci ko̱r mëë cɛ rom ala thuɔk kɛ kui̱c. Cua lath waŋ ko̱r mi ci leth ɛlɔ̱ŋ kä cu na den cuɔn jɔk cua urea cua näk. Ta̱a̱ mi ce̱tkɛ ta̱a̱ mɔ lɛt ɛ wut mi cualɛ David. Ko cɛ ciek ran cɛ yɛ dhɔm go̱o̱r ɣöö dee puɔ̱ny urea dee ŋui̱ bä ce̱tkɛ min ca urea ca näk. So kɛ gua̱th mi tɔt cu wut mi bo̱o̱th luak Kuɔth cuɛ ben kɛ jɛn David. Cuɛ David jiök ɣöö nɛnɛ ɛn tëëkɛ cɛɛt mi bä kap ji̱. Kɛn car ni tëëkɛ tin kɔn ɛn te la lat kɛ. La cuɛ David cuɛ jiök tëëkɛ wut kɛl mi tekɛ dee ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti kɛn kɛl kiɛ tëëkɛ gua̱n thieekädɛ mi tekɛ dɛl kɛl dɛl ni mɔ. La duun ni la ja rɔm ɛ gɔaa lɛɛkɛ jɛ. So kä ti kɛn kɛl la jɛn dɛl kɛl mɔ. Kɛ wut kɛl mi tekɛ dee ti ŋuan ti tëëkɛ ɣɔk bɔ ala ɣöö riɛŋ ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ kuak ti ŋuan. Cɛ wä kɛ cäŋ kɛl cɛ tekɛ jal ti ci ben dhɔr wut kɛl mɔ. Mi ci jal min cikɛ ben kɛn wut ɛmɔ cɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ jal kɛ bɛ kɛ nak dɛl rɛy dɛɛt kɛ. But cuɛ go̱o̱r ɣöö bɛ dɛl ram bɛ dɛl kɛl kiɛ bɛ dɛl in tekɛ ram mi bɛ wä nöŋ dɛl kɛl nan tekɛ jɛ min tekɛ kɛ gua̱n thieekädɛ cuɛ go̱o̱r bɛ wä nöŋ. Wa cuɛ dɛl ɛmɔ cuɛ ka̱n kä cuɛ dɛl ɛmɔ cuɛ bɛ näk. Cua kuäär ni David cua wul jiök nɛnɛ kuɔl min guic bɛ. Ram mi tekɛ dɛl kɛl ca dɛl kɛl ca wä ka̱n ram mi tekɛ di̱t ŋuan kɛ ɣöö bɛ bɛ näk jal kɛ. Ɛ tɛ luk mɔ guic ɣöö di kuɛth di̱t. So mëë cɛ ri̱t ɛ wa cuɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ David. Kä jiök ɛ poth ɣöö nɛnɛ ram ɛmɔ diɛ kum. Kä dee dɛl mɔ dee cuɔl kä bärɔw. Gua̱a̱th mɔni mɛn cɛ luk mɔ mɛn cɛ kuɛth. Cu ca jiök David kɛnɛ mɛ ji̱n ci ciek jäŋädu ni Uria ci jɛ dhɔm. Kä ci Uria ci jɛ näk. Ram mi ce̱tkɛ ram mɔ ji̱n. Wa mëë ci David mëë cɛ mi ce̱tkɛ nɛ mɔ mëë cɛ liŋ. Wa cu lɔcdɛ cuɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cu lɔcdɛ cuɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ rɔɔdɛ luɔc piny. Ji̱n tekɛ bɛth ɛn cɛ gɔ̱r rɛy ruac Kuɔth kä dit. Kä dit ciök kä dit ciök kä 23. I mean, dit ciök 51 bɛth 1 a wä ni kä bɛth 14 di kuɛn mi ce̱tkɛ nɛ mɔ. Canɛ jɛ mɛn kuɛn bɛ. Dit ciök 51. Ya. Kuɔmɛ ni ciɛ kɛ riet gɔw ti cɛ lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ a lɔcdu kɔc kɛ lo̱o̱ Kuoth kɛ ɣöö nhökdu thilɛ jɛ pek. Kä kɛ ɣöö kɔc lɔcdu thilɛ jɛ pek. Kä woc dueerkä dueerikä lakä a puɔth kä jiäkä. Kä woc dueerkä Kɛ ɣöö ɛn ŋa̱cä dueerkä, ɛn la nɛɛnɛ jiɛk ni ciaŋ nhiamdɛ. Ɛ ji̱n kärɔadu cä dueer duerɔ. Ɛn cä la̱t ni mi jiääk waŋdu. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ɛn ɣöö luk ɣä, kä cäŋ bi ɣä kuɛth, luk ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu pa̱ny. Ɛn ta̱a̱ kɛ duer ni mëë dap kɛ ɣä ɛ maar. Nɛɛnɛ duerä tëëkɛ ɣä ni ji̱ maar. Ji̱n go̱o̱ri thuɔ̱k kɛ kui̱c ɛmɔ, mocä kɛ pɛl rɛy lɔaacdä. Lakä nikɛ thabuny bä ku pua̱th. Lakä a bä buay. Ci nikɛ cak. A liɛŋɛ ni gɔɔy kɛnɛ tɛth lɔaac, ɛ cɔwkä ti ci nuɔɔr lɔcdiɛn tɛth. Cu dueerkä lɛ nyɔk kɛ guic, kä woc nyuɔ̱ɔ̱nkä diaal. Jaŋni lɔcdä kä puɔth lo̱o̱ Kuoth, kä läthni Yiëë in thuɔ̱k min pay tuɔɔk lɔcdä. Cu ɣä lɛ woc nhiamdu, kä cu yiëëdu mi rɛl rɔ, cu yiëëdu mi rɛl gɔɔydɛ rɔ naŋ kä ɣä. Ku ɣä luɔc tɛth lɔaac känädu, kä mocä kɛ yiëë luäŋä. Ɛnɔ, bä ji̱ dueeri cu ŋi̱eec kɛ dupku, kä bi ji̱ dueeri luny kä ji̱. Kɛnä kɛ wuth riɛm piny lo̱o̱ Kuoth, luäkä lo̱o̱ Kuoth känädä, ɛn bä ji̱ kiɛt diit kɛ kui̱ gɔɔyädu. Guamɛ ni tiɛ kɛ riet gɔw lo̱ŋ ti ca lat ɛ David kɛ riet ɛ kärɔɔdɛ dueeri. La cɛ Kuoth cɛ jiök nɛnɛ pɛliɛ kä dueerkä diaal in kɔn ɛn cä lat. Kiɛ kɛ wuth riɛm in dan ɛn cä lat. Ɛn mɛn di lim kä ji̱ lakä kɛ thabuny ɛ bä buay kɛ pak. Cɛ wä ɛn ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n, ɛ ji̱n cä dueer dueerɔ lo̱o̱ Kuoth Nhial. Ɛn ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ kɛ duer ni jiɛ maar. Kɛ kui̱c ɛmɔ pɛliɛ kä duer ɛmɛ dan ɛn cä lat. Wa mëë ci David mëë cɛ riet ce̱tkɛ riet ɛ tɔ̱ mëë cɛ mɔ kä David. A wa cu Kuoth ɛ nɛn ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä cu Kuoth cuɛ ben kä David. Wa cuɛ duerɛ cuɛ pɛlɛ kä. Cuɛ lak nikɛ thabuny in dan ɛn go̱o̱rɛ. Thabuny mɔ kä step ti kura ca gɔ̱rɛ mi cɔal hyssop. Hyssop diɛw jɛ lenyɛ berkina. O ŋäc kɔn berkina loŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ la bi̱i̱ mi ci lɔth la ja lakɛ. Ɛ wa cuɛ David cuɛ lak kɛ thabuny in dan ɛn go̱o̱rɛ. Ɛ pɛlɛ kä ɛnɔnɔ. Ala Kuoth jɛn la ben ni jɛn kä kɔn bɛ kɔn ben gɛr rɛy jiɛk mi nan te kɔn. Ala duer jɛn diɛw jɛ ŋäc kɔn tämɛ lɛ dok kä kiɛ ta yuk ɛn dan ɛn ɛ la mɛ la lɛl kɛ dok la lɔth ɛlɔŋ. Wa nyin ta̱a̱ dan in ci kɔn lɔth kɛ jɛ kɛ duer. So guur kɔn Kuoth kɛ ɣöö dee duer tɔ dee kɛ lak jɔɔr. But dee kɔn ku lo̱o̱ kä Kuoth i̱ di̱t i̱ wa dee kɔn rɔ kä Kuoth kɛ lat dan kɛ duer kɔn. Ɛ la ran wa cɛ Kuoth cɛ ŋäc baŋ. Ɛ yiëë in gɔaa rɔɔdɛ jɛ la bä kɛ ɣöö bɛ ji̱ ben nyuɔ̱th duerku. Ci kɛ David ci yiëë in gɔaa rɔɔdɛ cɛ wä rɛydɛ. Mëë cɛ wä rɛydɛ wa cuɛ diɛɛrkä cuɛ kɛ nɛn. Cɛ ri ce̱tkɛ mi ti rɛy muɔth. So mi dɔ̱ŋ tiɛɛkɛ ti ci ji̱ bat kiɛ tiɛɛkɛ tuäk mi di̱i̱t mi te waandu. Kiɛ dɔ̱ŋ ci bieyni ku cikɛ lɔth mi ken buay mi ken ɛ ben. A wa ci jiɛkɛ dan in ci jiɛkɛ jɛ ci dee nɛn. But mi ci kulɛ wä rɛy buɔyä kua̱m itekɛ karabɛ. Di ta̱a̱ in dan in ci jiɛkɛ puɔ̱nydu di kulɛ wä nɛn. A wa David mëë ci yiëë mëë cɛ bä rɛydɛ cu yiëë nyuɔth jiɛkɛ dan in cɛ la̱t. Ɛn ɣöö cɛ ciek ran cɛ dhɔm kɛ ɣöö cɛ ran cɛ näk wa cuɛ ciaŋ diɛɛrdɛ cuɛ la̱t kä cuɛ la̱t Kuoth. Mëë cuɛ cɔl kä rɔa a wa cuɛ cɔl Kuoth kɛ ɣöö bi Kuoth ɛ ri̱t rɛy dueerä kɛ kiɛ bi Kuoth ɛ lak. David cuɛ cianɛ kɛɛliw cuɛ ŋa̱c rɛy dueerä mi ce̱tkɛ rɛy dueerä ni mɔ. Ɛ jɛ la go̱o̱r kɛ mɔ kä ram mi Christian kä ram mi ran kɔaar Yecu Kritho kɛ ɣöö bi kulɛ rom kɛn Kuoth. Yecu Kritho ɛ jɛ ram dan ɛn ca rialikä kɛ ɣöö bi jiɛk diaal. So bikɛ woc kɛ jɛ ram dan ca rialikä kɛ ɣöö bi kɔn rom kɛ Kuoth. Kɛ kui̱c ɛmɔ riɛt ɛ tɔ̱ni tëë kɔn kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ɛ tɛ riet ti la nɛy kɛ kɛɛl kɔn dämaari kɛ ɣöö bikɛ comment ti tɔt bi kɛn kɛ mat. Kä ti lat kɛn kɛn ɣöö tiekɛ thiecni ti dee kɔn ŋiɛth dal kam nhial kä bä kɛ ɣöö dee kɔn kɛ discuss kɛ jɛn gua̱th ti tɔt ɛmɛ. Ci kɛ tɛ bi dämaari bi kɛn cär ti tian bi kɛn kɛ kam nhial kɛ kui̱ kä min ci kɔn a lat. Wa tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ riet diaal ci nɛy kɛ nyuak kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ cal ni kɛ ram dan la ŋi̱i̱c kɛ riet gɔm ni kɛn ciɛ kiɛ kɛ lɔŋ. Nɔ ni kɛ ta̱a̱ ca kɔn thiek kɛ jɛn ɛn kɔ ram mi gua̱n dueeri dee kulɛ jakä ɔ nɔ daa gua̱n cuŋni dee. I̱ kɔn ɛ thiec gɔaa lɔŋ kɔ ram mi gua̱n dueeri dee jɛ gua̱n cuŋni kɛ Kritho. Kɔ mi ŋäth kɔn Kritho nɔ cɛ dueer ran cɛ jɛ woc. Ca puɔt jɔc jiaath kɛ kui̱ dueeri kɔn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ ku jɔc kɔ ci Kritho cɛ Ci duer ci kɔn jak kɔ ci kɔn ci cuŋni kɛ jɛ. Mi comment kä comment dɛ, ma la comment dɛ. Ɣöö ŋäc kɔn riet duer mɛ thuɔɔk kual go̱r ca ɣöö kui̱c mɔ. Wa kɔn diaal wa banɛ ruac kɔn banɛ kɛ riet Kuoth Nhial kä jɛn ba duer kɔn ba ku wuɔc jɛn. Ba rɛy ŋi̱i̱c jɛn mɛn ca wä jɛn bumɛ kä kɔc lɔcdɛ lɔŋ. Ɛn kuäär ni Kuoth kɔ mi ci rɔ rit kä dueru wa jɛn tëëkɛ pälikä kä tëëkɛ kɔc luaac kɔ mi ci lat wa bɛ ji̱ pälikä ni thi̱n. Duŋ nɔmɔ kɔn kulɛ go̱r lɔŋ rɛy dɛn ŋi̱i̱c mɛ. Ŋäc kɔn mi ca wä riet dueeri tëë dup ti ŋuan tëë raan lɔŋ riet kɛ. Lo̱ Kuoth go̱r in lɔcdu. Duŋ nɔmɔ nhiamdiɛn ɔ bi kul ŋa̱c kɔ bi duer bi ji̱ kul nyier ta̱a̱. Holy Spirit kɛ nhiam bɛ ji̱ kɔn touch bɛ ji̱ nyɔɔt mi ci yɛ Kuoth mi ci ji̱ nyɔɔt. Bi duer tekɛ ji̱ bi kul ŋi̱c kɔ raan ci dee ro̱ŋ kɔ dee duer dee ji̱ ŋi̱c kɔ raan a gua̱n duer. Duŋ nɔmɔ mi ci yɛ Kuoth mi ci wä rɛydu bi duer bi ji̱ ŋi̱c. Ŋi̱c kɔn David. David jɛn cɛ Kuoth Nhial cɛ pal alɔŋ. Duŋ nɔ rɛydɛ. Duŋ nɔ wa mëë ciaŋ duer mɛ cɛ tuɔɔk kä jɛ ba dee wa cuɛ lar kɔ ɛn mɛ ni ɛn gua̱n duer. Ni mɛ ŋuɔt mɛ, ni mɛ ŋuɔt ta̱ ji̱ mar. Duŋ nɔ riet ɛ wec lar kɛ jɛ nɛ. Kɛ tu cɔc kɛ riet da̱ŋ rɛw kɛ rɛw kiɛ. Kɔ jɛn ŋäc jɛn ɔ ni tukädɛ. Ca dɛm kiɛ mɛ gua̱n dɔɔn kɛn man dɔɔn cikɛ duer. Ba duŋ nɔ rɛydɛ cɛ ŋäc kɔ duer mɔ ni jaathin. Duŋ nɔ ɛn ɔ ba duer bɛ kul ŋi̱c ta̱a̱. Yiëë Kuoth Nhial bi ben puɔ̱ny ni kä David. Ba David ba kul tany ɛ Yiëë Kuɔth bɛ duer bɛ jɛ kul ŋic. But gua̱a̱th ɛmɔni go̱o̱r Kuoth ɛn gua̱a̱ kɔ kɔn i̱ diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ banɛ duer banɛ jɛ nyiir. Nɔmɔ kura jɛn go̱o̱r Kuoth ɛ kɔ ci kɔn ti jiäk ci kɔn kɛ bi la̱t. Bi raan wä mi lät mi jiäk lät mi jiäk but Kuoth go̱o̱r jɛn ɔ kɔn diaal ɛ kɔn rɔ kɔn ri rɛy duer i̱ kɔn ti lät kɔn kɛ tinä. Nɔmɔ go̱o̱r Kuoth ɛlɔ̱ŋ lɔcdan ɔ loc kɔn diaal banɛ kɛ riɛt jɛ. Mi ci kɔn riɛt ɛ gua̱a̱ Holy Spirit bɛ kɔn ku rit la jɛn. Bɛ kɔn ku gɛr ba Kuoth bɛ kɔn ku naŋ kä mi gua̱a̱ bɛ kɔn ku naŋ kä mi gua̱a̱ ci mi ci Yecu Kritho cɛ ben la kɛn kä kɔn. Bi lu nɔ te ci kɔn riɛt duer mi thok ci kɔn jek. Gua̱a̱th mɔ cɛn bi wä bär ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ci lɔc tɛth kɛ riɛt ciën bi kuɔr mal kɔn puɔth. Diɛw jɛ ala Ramadan nyuth duer. Ɛ Kuoth nyuth duer. Cɛytan ci jɛn nyuth duer. Kɛ Ramadan guic lɛ kam duer jɛn Cɛytan. Mi ci kɔn ku ŋa̱c Cɛytan jɛn ku kɔn nyɔt. A jɛn ci kɔn nyuth duer ram nyuth ran duer Kuoth. Ala mi dan di la̱t di kul la̱t ni ŋu. A jɛn ɔ dee wun jɛn kä Kuoth kɛ Kuoth a jɛn nyuth a jɛn nyuth problem ɔn ala Ramadan tek riɛk. Cɛytan a jɛn te ciaŋ mi jiɛk ɔn ciaŋ mi ci ran gör. Kɛ Cɛytan jɛn jiök mɔn ni nɛ mɛ jiɛk mɛ la̱t ni. Ala Kuoth bɛ ji̱ kul woc kä min jiɛk dan lät kɛ te rɔw ti lo̱c ni kɔn tekɛn thi̱n. Ala guak Kuɔth tëë thi̱n kä te guak Cɛytan kä tëë thi̱n. Tëë rɔw ti di̱t ti nyieny kä kɔn. Mi ci ku ŋa̱c inɔnɔ Ramadan nyuuth gua̱ndan dee gua̱ bi ŋa̱c inɔ ram mɔ ni jɛn Kuɔth. Mi ci jɛn mɔ jɛn. Wa lo̱ŋ dee kɔ lar wä ci lɛ kɔn ci kɛ tɛth lo̱ŋ kɛ däman kɔn den ci ŋak tin ci kɛ comment dɔ. Mi mɛn ci duɔth kä ruadɛ la wä mi ti kɛ thiec dee kɔn thiec. Mi ti ram mi tekɛ thiec kä kɔn. Okay. Okay. Ëë tekɛ thiec kä thiecdä. Da kɔn ɛ jɛ kä dit. Ciökä jɛ 51, bɛth 1 a wä kä 14. Ɛ jɛn gua̱a̱ dɔ̱ŋ dee thiec tekɛ. Tëëkɛ ruɔ̱ny mi ca lat. Jɛn ɣöö ca wä ɛn ta̱a̱ kɛ duer. Ni ji̱ maar. Ɛn duer mɔnɛ bɛ kuɛl lat ɔ ŋa̱ ta̱a̱ kɛ duer ni ji̱ maar dee ku la duer mith. Ɛ duer mɔnɛ. Dɔ̱ŋ jɛn thiec dɔ̱ŋ di. Ɛ thiec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ thiec ca thiec kɔn dämanda. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ duer mith. Ɛn duer ɛn ci David ɛ wä lat gua̱a̱c dan ɛ loc rɔɔd piny thi̱n. Ɛn ta̱a̱ kɛ duer cɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛn ta̱a̱ kɛ duer ni ji̱ maar. Ɛ duer mith, ɛn duer mith, ɛn duer mɔ. Mɛ duer dee cu jek ni ji̱ maar nɔ kɛn ɛ bɛ raar. Kä duer dɔ̱ŋ tekɛ raar. Kuɛ la duer mith, duer mi ce̱tkɛ duer mɔ. Canɛ jɛ mɛ loc, okay? Gua, ala duer lat kɛ gua, ala David cɛ riɛt cɛ la thok ɛn ta̱a̱ duer ni mɛ ŋuɔt ji̱ maar. Lɔ kan dap tekɛ duer. Ba duer ala David, ca wä thin problem tekɛ Adam kɛnɛ Eve, kua ŋuɔt thin. Riɛk duer ni mɔnɛ. Riɛk duer ni mɔ, kɔ ca David ca bi dap kɛ jɛ tɛ, jɛ kɔ David gua̱n duer. Duŋ nɔ mɛ go̱o̱r David, David go̱o̱r ni jɛ bɛ tekɛ loc piny kä Kuoth. Bɛ ŋa̱c kɔ jɛn puɔ̱nydɛ, gua̱n duer. Kuɛl go̱o̱r ɔ bɛ Kuoth bɛ jɛ kul thiec kɔ Kuoth a. Duer kä diaal ti ŋa̱c jɛn ɔ ji̱n kum kɔc lɔ, ji̱n kum tek nhök, ji̱n kum tek pälikä, ŋa̱c jɛ ta̱a̱ duer nhiamdu. Cu David cɛ kul kam ni kɔ thin problem ɛ wal. Kɔ ŋuɔt thin la thok riɛk duer ni mɔnɛ. Jɛn ku David kul lar kɔ an ŋuɔt ɛ, a kan dap ta̱a̱ kɔ an gua̱n duer. Ala nɔmɔ ni tɛ go̱o̱r Kuoth go̱o̱r David nɔ bɛ te ŋulɛ bɛ ŋut te thin tɛ. Bi ciaŋ pälikä, bɛ tekɛ nhök, bi Kuoth bɛ tekɛ kɔc luac kɛ David. Kɔ ci David cɛ rɔɔd luɔc piny. Nɔmɔ jɛ nhɔk a dee math thin bi Kuoth kɔn puɔth. Ɛ luɔc mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mɛ ca lat kɔn dämandan nɔ. La thiec mɔ, ji̱ ci wi̱c nɛn ti ŋuan. Ɛn thiec ɛ wee ɛ ruac ci David lat gua̱a̱mɛ pɛliɛkä. Ɛn cɛ ŋa̱c wä nɛnɛ ta̱a̱ kɛ duer ni ji̱ maar. Kiɛ ŋot ɛ ka̱n ni dap. La duer lat Dee-bid ɛmɔ ɛ ta̱a̱ kɛ duer ni ji̱ maar. Ɛ duer Adam kɛnɛ Eve kiɛ duer ɛ dan ni ci ran bɛ lat rɛy kak kä Eden. Kä Eden. Duer ɛmɔ ɛn ram mi dap kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ciek. Kiɛ ram mi dap kɛ ram mi raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ti kɛ duer. So mɛ ku Dee-bid ruac mi ce̱tkɛ ruac ɛmɔ ku ɛ lat kɛ jɛ. Ɛ riet kɛ rɔɔdɛ dueer. Kɛ ɣöö cɛ min cɛ lat. Cɛ ben jek ɣöö nɛnɛ mi ciɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kuɛ lat ni Kuoth ɣöö nɛnɛ ɛn. Kä tiɛk dee min guici thilɛ mi gɔaa mi dee lat. Ɛ bi kua̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö nɛmɛ cɛ ŋa̱c. But Kuoth kuɛlɛ lɛ pɛlikä. Kɛ ɣöö ɛ ram mi gua̱n dueeri duerä nɛmɛ. Ci mi yunh rɔɔdɛ thi̱n. Ɛ mi dap kɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋi̱ci jɛ dap kɛ kɛ jɛ. Thilɛ luäŋ mi rɔ̱diɛn bä wä kä jɛ. Kɛ ɣöö ci duer cɛ ben ce̱tkɛ ben mi ci ben. Ci duer cɛ ben ce̱tkɛ nɔnɔ. Thilɛ gua̱a̱rdiɛn bä thi̱n. Pɛliäkä. So jɛ lat Dee-bid ruac mi ce̱tkɛ ruac ɛmɔ. Duer ɛmɔ ɛ duer Adam kɛnɛ Eve min dap kɛ raan. So ɛ jɛn duer mi ce̱tkɛ duer ɛmɔ. So mi wä kɔn kä ɣöö bi kɔn dunan bi kɔn ɛ yiɛn kiɛ bi kɔn ɛ gäk. Ala riet kɛ rɔɔdɛ dueeri. Ti kɛ ni la ja̱ car in ɣöö nɛnɛ mi ci kɛ dueerkiɛn. Mi ci kɛn ɛ ŋa̱c ala ɣöö ci raan dueer. Raan a go̱o̱r nɛnɛ dee rɔɔdɛ kɔn rialikä ɛ jɛn. Bɛ rɔɔdɛ kɔn rialikä ɛ jɛn dee kulɛ wä kä Kuoth. Ja thi̱n mi ce̱tkɛn ɛmɔ. Banɛ mɔ thilɛ jɛ. Ca lat kä ruac Kuɔth, kä ruac Kuɔth kä Mɛthiu ciök 11 bɛth 28. Ɛn ɣöö nɛnɛ bia kä ɛ yɛn diaal, yɛn tin ci cuc kɛ la̱t kä thiek ackun. Bia bɛ yɛ bi moc kɛ ac mi puɔl. Ka̱n lar rial rɔ̱dun kä bia kɛ ackun ti pual pual. Kuan rɔ rialikä ka̱n gɔ̱r nɔnɔ rɛy ruac Kuɔth. Ca wee bia kɛ jiäkun diaal. Ber kɛ duer mɔ mɔ. Mi ci raan näk, ber kɛ jɛn duer ni mɔ. Mi ci ciek dhɔm, ber kɛ jɛn duer ni mɔ. Ɛn ni duer ci lat ɔ mi ci kual, ber kɛ jɛn duer ni mɔ. But bi Kuoth bɛ duer ce̱tkɛn duer tɔ bɛ kulɛ bi woc jɛ. Ala raan thilɛ luaŋ kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ wuɔc rɛy dueeri. Ɛn ni Kuoth luäŋ raan kɛ wuɔc rɛy dueeri mɔ. So ɛ jɛn ram mi naan ro̱ŋ kɛ ɣöö dee dueer dee kɛ woc. An te tiɛk ni la ja̱ lat ɣöö nɛnɛ dee raan dee rɔɔdɛ kɔn ri̱t dueeri kɛ kiɛ dee rɔɔdɛ kɔn woc kä rɛy dueeri kɛ. Cikɛ te mi dɔ̱ŋ ci Kuoth tëë ji̱ cɔl ala ɣöö ti gua̱a̱m mi kuël thi̱n. Di wee bä kuël bä kɔn pɛl bä rɔ kulɛ riɛk kɛ Kuoth. Kɛnɛ ɣöö mi ci ji̱ jek bä gua̱a̱m mi dhöm mi thi̱n di wee bä dhöm bä kɔn pɛl bä kulɛ wä kɛ Kuoth. No. A wa bia kä ɛ yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ tin ji̱ cuuc kɛ la̱t kä thiek ackun. Bia pɛy bɛ moc ka̱a̱c mi puɔl. So jɛn mi ce̱tkɛn ɛmɔ kɛ kui̱c ɛmɔ riet ti lɛ nɛy kɛ yɛ. Kɛ ɣöö bi kɔn ruac Kuɔth bi kɔn ɛ liŋ kiɛ bi kɔn mi lät Kuoth ɛ kɛ rɛydan bi kɔn ɛ liŋ. Yecu Kritho ɛ jɛn ram mindan nɛn ca rialikä kɛ ɣöö bi duer wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal bikɛ bɛ woc. Kiɛ mi ken yiëë gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ mi ken bi rɛydan wa thil raan luaŋ kɛ ɣöö dee dueer tɔ̱ dee kɛ woc. Ala thiec indan ɛn ci kɔn thiec ɣöö nɛnɛ rom ran kɛnɛ Kritho. Ɛ kui̱c rom ran kɛnɛ Kritho thil mi dee ran lat wi̱i̱ kä kuɔr. I̱ bi ran cikɛ tɛ tiekɛ mi la lar kɛ dee ran dee jiɛn dhiec dee lat i̱ bi Kuoth i̱ bɛ jiɛn dhiec lat i̱ bi ku rom kɛnɛ Kuoth. Kɛnɛ ɣöö dee ran dee kuɔr dee lat dee kulɛ wä kä Kuoth. Kuoth ɛ jɛn lät kuɔrɔ bɛ kulɛ bɛ ka̱m raan. Nɛmɔ ɛ jɛn bi kulɛ ben a tɛth luaac kä raan. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛn ɛmɔ ala thilɛ raan lua̱ŋ cäŋ ɛ kɛl kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ luäŋ kä jiɛk. Ɛ cäŋ ɛ jɛn Kuoth mi wa̱a̱dɛ ni ith ci dee luäŋ mi ken bi ni yiëë gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ kɛnɛ mi ken Kuoth kɛnɛ bi gɛɛrɛ jɛ rɛydu. So mi ce̱tkɛn ɛmɔ ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɔ bi kɔn liŋ ɔ Yecu Kritho in ca ŋap gui̱c jiath kɛl bɛɛri. Ɛ jɛn ram mi dan a ro̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn ri̱t kä dueer kɔn kɔn diaal ɛ bi kɔn wä kä Kuothdan. Ci loc kɛ tɛth kɛ ɣöö liŋ yɛn riet ce̱tkɛ riet ti kɛ nɛy kɛɛl kä nhɔk nɛy ɣöö dee kɔn wä kä Kuoth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ mi ti kɛ thiec bi gɔ̱r pinydɛ. Kɛ nyɔk bä di subscribe kɛ ɣöö ti dee kɛn kulɛ la wä kä ji̱n ciaŋ. Dee kɛn kulɛ la wä kä ji̱n ciaŋ kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy ti ŋuan bi nɛy kɛ ka̱m raar kɛ kui̱ ruac Kuɔth. So dee loc kɛ tɛth kɛ ɣöö ci kɔn dan pal piny kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.